Anasikika? Asante sana Deliverance Church. Natenga rondo ikira. Wano yomu, wano mukristo kurwaro. Barakore kanisa. I think we have to change the program. Abantu baitu bachire from Kuruwase. Wantu ganyete nabatokorangaria bamwe abo Samuel noto mwaka ya Kurumumbu abamu abo. Okay, abantu bamintu bamatuno nimbaro cyane kwa ndimbaro tunandiko batiga awasrangi ko priority mumbu lakini matuno yetu ngayire maete mbiyamana sana. Karibu nchigo cha bantu matuno yo moido adi present matuno ni maete na most of the time ngocha mole na ndo mwako na wagocha kirengaki utakaroma mwaka. Welcome Yamano asoko ngari kono kwane yo minto Samuel garo mwana ne jeno yo mabaru asa ilieta mpita moini kolokwa nya ta ko matunu abali ne twanya te dibotinga toije garero asoko serekea enyangi yo mwana ke muntu asenge jerenka njewanda batari mbiyamano mwensi bali mwachire gaiga eiwenka tubwatirane akangana ke inde twakoribia ke muntu kerori ya rarete twacheta andene ka twata tunga ngasa ke atorera era no bayari ngitoike na nima tenga banta bange nchera bali gocha mbiyamana sako ntegera abantu bamintu Kurumumbu abantu bamintu mumbu halia bamwabo Samuel ndoje njigo jango ya makwana rata kera Kurumumbu Biyamana asoko ngari bara kimanyeti lakini nabo manyekanite n'abandi mu manyete nchoko ku maburi ivesisi oyo nyaruri umbwaria nyaruri yo mu abaru asa ise Samuel itu barimo kunyakoro mu akibosa enyomba nereyo Biyamana soko ngari baga nje Samuel tangoro ku Thomas Kibwaro oyo nyaruri ke mwabo yorura inche igonde no mukokake esababu oyo minto yo urarire nje nero ntuga no twakira ya twamenya twalinda abana abaye ntarati guri kwemeremo ene nyasaga igete ko moira ene ngaki yae igete bo nabono rende ngoteria abana abami banera bara tiga mbanya kukumia tiga bareme ende kiro mwako ye kunyarekana toba toko makorere suku mbiyamano Kibwaro nde Kibwaro kebaso mayate njengo tigana no to ja kumira ne sawa ako ja mantena kai abo kwana kuru abo kwana Biyamano so mujekro ko ngari bageri anje kanyara ri baga tio cha senke oyo mintu Samuel mono igonda iraniga
twenzi kogenda tuli Nyasaye oyo Mutongi oyo urarite utangane guturigeria obumenyo ekara turarwe magega igo ngukwana sabana baito nomugaka Samueli atoteri atwairuri bagaria rero nje numurwire ona ikira zoko sanga nabo ngo saba wandu toreme twenzi na kigima bana baito daki makweli na makuru mugusiare gotewa nchese rieta onkuru kudaglas ke bwaro ke basoro yo mwawaru asa Samuel no yo minto daki tikato sango sobo amo naende muneko nyarikana mwaka sa to diba bali to mo kabuto ko sanga so awamo mato merni yamano mwaka tas awami to kwana mangana makaki ale misa patango jana ro ne brango chele ko makato ko kwana tu ngeta na so tumsifu Yesu Kristo tumsifu tena jetimbo atia mange mwana omito Samuel twesi no toligereti katu sabiro mwana oyo minto gandate naro chire kutubwatira dibaga nje ngoro kujali sumugire porwa chinje okebori yamano kogande kinorokia abantu batata wanje ko manyene abutore moyo twanyora ndero bwara akiro siboirire bona rende ntune mekotole abasomba bonsi muna barenge mugonda makoga sabari chinchagwa oyo mana genda tigo yonde tuju wanje kwae okuru wanje ko manne nande gutore moyo iga intu turebe keru uchu sobo sibonya sa na me to maramba na manya tabe chimarucha na uchira yonda irinde yo minto Samuel nga tato yo muna roberete kiagara ne ro mate diara gokora na tu situru kono sobo sibonya na sa to tro maramba na ta koro paskani ae obanne ko abu na ramno ko ni ko ae kore ote suti tedi ae mano jisu ko mestor mo Kristo mo to amina Samsung Kurborani center my day one time we don't have any other time we miss opportunity ya achieve Warani Center na Arali former vice chairman karibu administration ndio maana ndio mwaso kwa ndio wa omole awa kesera hapo ndio bairio yemwezi bairio yana hadi jana jana mo kwa manene asoka raro sere igamo maite ngai kikiara na kwana omojo maite abana baro omojo na abana bangite kan seri tri abana Gua dengar abana Samuel, muaka Samuel, abana kuanyora tena bi kenyoro. Bagai dete ko tuaga tiri kenyoro. Diwan chengo na ure ni muaka Samuel ngam biamono, nare kanya ko bok. Bisa nya ko bok kite koro cheiga, nare ina ko karana abana abago tunyoro. Anyota abi ke se kero gora, tanga abana lambar ko tunyoro. Oke se ko bekende aba Kristo awar ni gora, e baka ke tenge gia kiteiga. Umwa ko ro iterete dige ye kamanda go gora onya tabiere tanga batuda andir kanyar ramna bam yo mende gasu umwa na gasu anjala twawar ni no lantete ini tobe wa promise diri do kuana ko mungu dito wa to ko orare otigi sira ala krista awar
Ekije lakina kufikira mwana. Mwana ndira ali. Mwana vilivyo sikenya kwa na vile nyaso kana tu hapo. Niko kwa idadi. Sikuwa Jose sirikia lengoro nina yotia tero. Ndio maana kale hivyo church. Ama ndo wao mbukana ngambo ya kwa tiketi. Ya saa no mija. Njeri mo ile tukio ndege ni gambo gatona na hiyo. Omo ga ko ni na to competencia kabera marwa ni se ngatanga ya saa no mija. Wete ndio ndio ratari muchiaso. Obere gra ni ngana ndio ko buate. Igo mo ko ni sa ngambia. Abana ila ni ya saa yo ngambia mona. Intege ndio watigere ama salo ko tra udo basalo. Ndio ano. Sana David Ogega Korocha aria Bokorano mate boronyi nango korande ngo chinjije ngirane se family abantu bandi naro muntu na Pascal gana nabo digamos la German ngenda irana ngambia muno ase muhaka sabiri ase okuturangiria twajira koserekea ase nyandio mongina kemuntu umongina kemuntu akorire gasi ase kemu tatugenda kumunyura nandi tugenda kumusabira ntu agenda tugutusabira ni asali igombi ya mono nandi gasi ogenda tugutukorera mbia mono aba kama approve ya mono Pascal ngende sawa ngando jana ngumi mbia mono mukatilisto yetu abakristo bonse muhari chinsema wao mwaka Samuel na abana bachukuru kigambare ngambia mono nyasaye no muya sana do muchukuru nyasaye no muya mo hina na wararete ndi kuna mwa mutu metera watu wakolete milimo ya yimune taki ntu wakolete ekeneke nyori mwa akolete kiya sana na hende yasawa sin abantu naba kesana bako nyora abantu mwisho ndi ntwale ngakoli kabantu miya yere buri gatoli gosawa asirire abandi mbanyo nzono ko nyora bali ko nyora abantu bunabo bali mwakolete gaseria so ko nyora waibuli ko nyora wa mino ikineke ndiki tukatusaka nyasaye tomwenyole nyasaye mosisi mbia mono sana wana wangina ngaiwa no mwele mwana tibarochi wangina korwara nyinga yale mbia mono kwa yetu ya Kioro SDA karibu sana na watu wa mara jinsi chino mbia mono sana awangina korwara nyinga hiyo Marieta ni mwenye kubuatan na Marieta ya wangina mongina Teresia nana tabi ya mongina yara kwara nanu mongina ora biyamana sebi baga korengera direle nanje buna ba muntu bakwanire niwa koira ni familia Samuel ngambi yamana aseno ijo yokubange keyoyekeiga egako gara buna ba muntu batebire tali baisi abantu baminto koyora abamwao bali bararire abande bagotanga gakunde okunde bano iyo beire tali na into lakini rende na irane ri familia ngambi yamana asenge njorene mwato alikire go tagaiga utakwalika banda bangi gatali yakosa muchaso mochi igona abayene ngambi yamana mukae na iyo ro igoto beto konyera na butambe na ndirende omwana nyasikuta na bamino eto kwene ngambi yamana na ndembi yamana ase nkore ndamu na bana ba minto boigo noyo minto Samuel mbiya mono asenge njo kwa twarite familia rengia yanje tenyasaye mbiya mono mongina Teresia nando mongina onde korwara nyitara inyora bali ba sia paso ni fa ya semina ngoga keringa wana wakwani yamana soko ngari baga na njengo kero mongina ke muntu orarite kurwa so ko bwense toko na kumusabirania mayanya samo seseni nera gendere gutosabira mbi yamana se bionsi atokoira neri abana bajete kisabari kindi to kintambe ko rukinkongo kiabo kiri bamenyete nyasau muyaba sesene tiaba igeti tokoira neri tato igoro ngambi yamano na ende mbi yamano kono bwancha kwaye omoga ka Samueli
kana kwe igutata nganore gitoto tigerete muiko ibobo gimobwate tokona gokorora nyasaye tigago seseni na gokora botambe twakoira ne limbi yamana ase byonse yamano ono fato chire kolangana ekipindi ya kabe ke family na administration family na administration Radio That's why I'm asking. Naenda bana watoko basabe kiara mole abasani be familia ye haijalishi unaenda kanisa gani tafadhali koko tena na tuensi kiara mwanje be familia ye moru usiti babia analezi koro mwaire muno mwaka nyana bweka neba bioka mora moruziga babioka mora moruzi mnaweza kumfua hiyo wabia mweke kando kidogo lakini mambo mengine wote wengine msimamo Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi ninawakaribisha katika misa ya leo, ikiwa ni misa ya makumbusho
tunapokumbuka Mama Faustina ambaye Mwenyezi Mungu alimuita kutoka kwetu mwaka mmoja tangu alipoaga. Kwa familia tunawaambia pole na tuendelee kushukuru Mwenyezi Mungu. Leo hatujakuja kulia, lakini tumekuja kumshukuru Mungu ambaye aliwajalia huyu mama kama zawadi katika hii familia. Basi ninawakaribisha nyote katika misa ya leo ili tupate kuombea familia yake, tuombee mama apate kupumzika kwa amani, na sisi zote ambao tumebaki basi tujiandae katika safari yetu ili nasi tupate kuwa naye mahali alipo. Tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu amempa pumziko la milele na anakaa miongoni mwa watakatifu wake. Karibu katika misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.